បាទជម្រាបសួរនេះគឺជានាទីជាមួយខ្ញុំបាទសុកសុខុនហៅជេមសុកនឹងលើកមាតិកាមួយមកអធិប្បាយដាក់ចំណងជើងថាការរួមដៃគ្នារវាងបកនយោបាយតូចតូចដើម្បីចូលរួមក្នុងការបោះឆ្នោតនៅកម្ពុជាលោកអ្នកប្រុសស្រីប្រិយមិត្តទាំងអ្នកនយោបាយទាំងអ្នកមិននយោបាយដឹងហើយថាគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាគឺជាគណៈបកធំហើយមានចំណាស់មានរចនាសម្ព័ន្ធអង្គការចាត់តាំងរឹងមាំមានបណ្ដាញនិងសមាជិកសមាជិកាធំទូលាយមានធនធានច្រើននិងជាតួលេខដែលត្រូវយល់ដឹងអញ្ចឹងការចូលរួមក្នុងការបោះឆ្នោតគឺមិនមែនយកឈ្នះគណៈបកប្រជាជនទៅកើតទេគឺចូលរួមចំណែកនៅក្នុងពហុបកដែលពហុបកហ្នឹងគឺចាប់ផ្ដើមកសាងសិលឹកឆ្នោតដើម្បីឈ្មោះទៅកាន់អាសនៈ1 2 3 4 5 6ឡើងទៅអញ្ចឹងនៅក្នុងវិស័យនេះនៅក្នុងវិស័យនេះគណៈបកតូចៗដឹងពីលទ្ធភាពដឹងពីធនធានដឹងពីអង្គការចាត់តាំងរបស់ខ្លួនការចង់រួបរួមគ្នាគណៈបកតូចៗបង្កើតបានទៅជាសម្ព័ន្ធភាពឬក៏គណៈបកមួយជាមួយគ្នាចូលរួមក្នុងការបោះឆ្នោតវាជារឿងល្អវាជារឿងល្អដើម្បីបណ្ដុំធនធានបណ្ដុំគណិតបណ្ដុំសមាជិកបណ្ដុំលទ្ធភាពឈ្មោះទៅរកណាការស្វែងរកសន្លឹកឆ្នោតពេលបោះឆ្នោតដើម្បីកាន់កាប់អាសនៈកិច្ចការនេះល្អតែតោងដឹងថាមូលហេតុដែលគណៈបកតូចៗជួបប្រទះការលំបាកដែលលំបាកធំជាងគេគឺថវិកាលំបាកធំជាងគេគឺថវិកាលំបាកធំជាងគេដើម្បីនឹងរៀបចំអង្គការចាត់តាំងនយោបាយចោះឈ្មោះធ្វើកិច្ចការហ្នឹងធំណាស់ពីព្រោះថវិកានៅក្នុងឆាកនយោបាយកម្ពុជាគណៈបកនយោបាយពិបាករកថវិកាណាស់ហ្នឹងចំណោទមួយចំណោទទី2គឺកម្មវិធីនយោបាយនឹងការណែបនិតមហាជនកម្មវិធីនយោបាយអាចប្រកាសបានថាមិនក៏បានដែរនិយាយឲ្យទៅរស់បានប៉ុន្តែការណែបនិតនឹងប្រជាជនគឺជាការលំបាកការលំបាកដោយសារអីដោយសារអ្នកនយោបាយមានមុខជាច្រើនគឺមិនសូវសិក្សាមហាជនមិនសូវសិក្សាមហាជនទេមិនវិភាគមហាជនទេហើយក៏មិនបានចង់ចំណាយពេលណែបនិតនឹងមហាជនដែរកង្វះថវិកាជាចំណោទមួយដែលធ្វើឲ្យបកនយោបាយនឹងតូចតាចហើយគ្មានលទ្ធភាពចំណោទនៃការមិនសិក្សាមហាជនមិនវិភាគមហាជនហើយមិនណែបនិតមហាជនគឺជាបញ្ហាកង្វះការចូលរួមពីមហាជនបោះឆ្នោតឲ្យចំណុចទី2ហ្នឹងគឺជាចំណុចខ្វះខាតអញ្ចឹងការចូលរួមគ្នាគណៈបកតូចៗអីឲ្យទៅជាសម្បត្តិធំអីវាជារឿងល្អប៉ុន្តែបើបណ្ដុំធនធានបណ្ដុំថវិកាបណ្ដុំសមាជិកសមាជិកាតែមិនសិក្សាមហាជនមិនវិភាគមហាជនមិនណែបនិតនឹងមហាជនបោះឆ្នោតងាយជាប់ទេបាទហើយត្រូវដឹងថាការចូលរួមក្នុងការបោះឆ្នោតនៅកម្ពុជាប្រទេសកម្ពុជានៅក្នុងបរិស្ថានអតីតតៃមិនមែនបរិស្ថានប្រជាធិបតេយ្យទេតែការបោះឆ្នោតគឺជាលំហាត់នឹងការកសាងប្រជាធិបតេយ្យអញ្ចឹងលំហាត់នឹងការកសាងប្រជាធិបតេយ្យត្រូវការការអត់ធ្មត់ត្រូវការការព្យាយាមត្រូវការការខិតខំដែលរយៈពេលវែងគណៈបកមួយមិនអាចទៅចូលឈ្មោះបោះឆ្នោតបានអាសនៈភ្លាមៗទេអញ្ចឹងគណៈបកនោះត្រូវសិក្សាមហាជនវិភាគមហាជនណែបនិតមហាជនហើយត្រូវចំណាយពេលវែងជាទូទៅខ្មែរយើងអត់មានទម្លាប់ព្យាយាមរយៈពេលវែងទេគឺធ្វើអ្វីចង់ឲ្យវាកើតស្អែកចង់ឲ្យវាកើតឥឡូវធ្វើអ្វីនៅក្នុងគេហៅថាការប្រួយផ្ដើមនិងការតាំងចិត្តឲ្យវាកើតក្នុងរយៈពេលខ្លីវាអត់កើតទេក្នុងនយោបាយទៅការកសាងនៅក្នុងសង្គមប្រជាធិបតេយ្យហើយក៏ដោយដូចនៅសហរដ្ឋអាមេរិកអីបាក់តូចៗគេនៅតែខំធ្វើទោះបីថាមានបាក់ប្រជាធិបតេយ្យមានបាក់សាធារណរដ្ឋធំមែនប៉ុន្តែគេនៅតែខំធ្វើចំណែកនៅប្រទេសអាល្លឺម៉ង់ថ្មីៗនេះណាក៏គេខំធ្វើគណៈបកស្ដាំនិយមឬក៏កណ្ដាលស្ដាំគេឈ្នះឆ្នោតគេជោគជ័យតាំងពី
cao sự kiêm lâu lâu đi pi có kể gặp bạn được đây đây cái nó không không hôm đó cái ban ngược một ngược một ở lại bậc ca trai phải kia vậy chẳng à nông hai chỉ ca khát không chỉ ca khát không hay ca khát không nó phân bài từ lời tìm môi ông ca chặt tăng ông ca chặt tăng với ca để xa thạm vị ca kì mình chúm nông thạm vị ca kì không răng rốt thạm vị ca mà chặt tăng ông ca nhiều bài tí pi kì sắc xa mà hà chuẩn tí bay kì việc thiện mà hà chuẩn tí buôn kì nẹp nực mà hà chuẩn tớ cái ban chỉ nẹp nào khác à nó cứ chỉ ca to su chỉ ca ọt muốt chỉ ca prang prang nông vị sai này vô bài bẹo hụt bạc nè hai lùm bạc lùm bạc nè chẳng ca bằng cá cả nạp bạc ní mùi ní mùi bà sân là chia thạp bản nực rồi có cái nẹ camera này ông ca chặt tăng bạc nông còn là kết xa xa miền ca tăng chất khlay khlay cứ chỉ ca khát bong lôi cả khát bong pê vị lia khát bong cầm lang ca chất về chỉ ca khát bong chẳng vừa tới bên ông cả chặt tăng tới cả thay cả chúng nó thôi bạn miền ông cả chặt tăng hai tới sắc xa mà chuẩn sắc xa mà chuẩn vị thiện mà chuẩn nẹp nực này mà chuẩn hay ca sắc xa mà chuẩn nè ca vị thiện mà chuẩn ca nẹp nực mà chuẩn đi cứ ca thưa tới đăng tha phải chỉ chuẩn cái này để dùng từ nẹp nực bàn hay ca nẹp nực đi tới nẹp nực này không sắc cam mà thiện ấp rôm này dùng sắc thể là phiền này dùng san để phiền này dùng nè mình cho đọc sai này dùng chẳng ạ chẳng ở nó ngay khi ông sơn kết khơi thà cái đặc bạc này vô bài chẳng thông chẳng tâu mình miền là nồng rứ có miền tịch cái đặc bạc bị chia chôn miền tân miền tịch cái đặc bạc bị chia chôn pưng từ lơ nao y pưng từ lơ mà chất thông pưng từ lơ ra nhà thầm con được nông chua mà chôn bưng từ lơ ra giai đoạn quan đường nông chua rập tập ba bưng từ lơ ấy ấy đang con tay ca bưng pẹt nông hơi để vừa ảo chuyện cá lên là bảo chỉ chỗ nó miền cạp nhẹ phải hơn nè lơ là tập thọ bọt nào bọt bằng lật nào chọt thôi đời sai đời sai là bảo chỉ chỗ nó bọt bằng trao nơi một vị chia bọt luôn bọt bằng trao nơi cái cha được luôn tăng bị cao ông ca bạc chỉ chuẩn máu cứ sập sàn mà hà chuẩn vị thiện mà hà chuẩn đừng nẹp nhật mà hà chuẩn nhé các bạn chỉ chuẩn nơi phần to chứ nè rồi sao các bạn chỉ chuẩn thông các bạn chỉ chuẩn bên thôn thiên chia hơn các bạn chỉ chuẩn bên khnê chia hơn các bạn chỉ chuẩn chuẩn riệp bằng chỉ riệp luôn anh không ra chỉ là thầm quan thầm cung không ra chỉ là thầm quan rọt ba không ra chỉ là thầm quan mà hà chuẩn ban group thì cái này tới ba chỉ là bạn phần tái các bạn chỉ chuẩn bạn bỏ bong chào bạn bỏ bong chào nơi cao sắc xa mà hà chuẩn bỏ bong chào nơi ca vị thiện mà hà chuẩn bỏ bong chào nơi ca nẹp nứt nâng mà hà chuẩn hãy chôn chập từ lơ bởi chìa bị thật từ bình bởi chìa bị thật lước thức chất mà hà chuẩn chè lước thức chất mà hà chuẩn chọc nông niêm thả delivering public services cứ ca bổng ra xe bà cầm vì ai miền bởi chìa bởi chìa bởi chìa cổng vai rồi bỏ cả nạp bạp chìa chôn lươi ca sắc xa mà hà chuẩn lươi ca vị thiện mà hà chuẩn là chứ bà loa lực can nét nứt mà hà chuẩn cho bà luôn vì cầm liệt vì mà hà chuẩn đều cả đòi cầm liệt vì mà hà chuẩn nữa sẽ lạc chéo với miền cà prai pro để thưa ao ấy cái nắp bạc chỉ chuẩn để chỉ cái nắp bạc thông để miền là nào cột lõ đó chúng cá đó nhẹ vào tới việc cá tay hàng nhiều bài việc cá tay hàng nhiều bài đại sọc ngày đi cái nắp bạc chỉ chuẩn tay để kết thắt luôn miền sạt trèo để tam cặp bịch cái nắp bạc chỉ chuẩn ở miền sạt trèo đây sạt trèo rồi bỏ cái nắp bạc chỉ chuẩn cứ chỉ sạt trèo khuôn ai những sầm áo khuôn ai chỉ sạt trèo bọc khuôn ai cả sầm nó soi ở lui nó không là bạc chỉ chuẩn cả prapra tôi là tiếp bạc kênh của anh lốp chỉ chuẩn mà chuẩn nữa chỉ sạt trèo rồi bỏ cái nắp bạc chỉ chuẩn chẳng cái nắp bạc chỉ chuẩn ở miền sạt trèo đây anh nói như vậy mình vậy cái bờ tây đó như vậy là không bờ tây nắp bạc chỉ chuẩn ở miền sạt trèo sạt trèo cứ chỉ ẩm phơi đại cái nắp bạc chỉ chuẩn miền cả khoác khát không cả bẩn to sắc xa mà chuẩn vị thiện mà hà chuẩn nẹp nứt mà hà chuẩn người chỉ cần đáp chỉ chuẩn phân từ lời ca bắt đầu ông nào gì chưa bị chưa bị thật việc đó sẽ hai ba nhà hai ban tại mình tết tại vì mình co sang sống quan được thiết rồi việc mà hà chuẩn được tại nhé đối với hai ông nào ý việc bẩm pull mà hà chuẩn ai mà hà chuẩn đó thẹn luôn tới không thoát cầm nứt bọc lùi tại tôi chấm nuôi nó có bốc lui đây nè bốc lui giang mấy bốc lui sẽ tệ lắm nhé bạc bia hia ai tôn lông nhé mà chôn mình ai ngư bị phép cây cro
ngược mọc rừng tăng chia phần lực co chia bộ lực co chia xe ba co ba nè đòi ra chùm nuôi nâng chùm nuôi kịch vơ tay nâng nông thiệp à xăng tay bà chùm nuôi chia hô hai tập bài luật nâng nông rời bọc nó cứ chia bà chia bài thật bà chia bài thật việt vơ ai mà hà chùm nâng thật lẹ tập nông phát cầm nâng bọc ở lùi hai ông bơ chai em nói ông nâng việt vơ ai chùa nây ông ca chạy tăng phát nâng thật lẹ tập nông phát cầm nâng bọc ở lùi anh vô áo ghế cái cô bỏ cho ra nhé à toán nâng á dương bằng cát nơi ông bơ bốc ở lùi luôn này nè chẳng phải chia bị thoát khi thưa tầm mà pê lên mình bỏ băng cháo lên phải chia bị thoát tay đã miệng tay phải chia bị thoát đòi bỏ băng cháo ca sắc xa mà hà chuẩn ca việc thiện mà hà chuẩn ca nệm nết mà hà chuẩn thưa ông nạp bạc chia chuẩn chuẩn ca rất chật lao tao tông luôn này thật luôn này nữa miền khmằng đại tam ca bịch nạp bạc chia chuẩn miền khmằng này cái nạp bạc chia chuẩn miền lạc tập hiệp nâng nét sao phải chia bảy nhá à nó nghĩa tới cái nạp bạc chia chuẩn nghĩa mà các bạn tôi được nhầm chạp làm như vậy các bạn tôi về tôi tại sắc xà mà hà chuẩn vị thiện mà hà chuẩn nẹp nật mà hà chuẩn to su cho môi mà hà chuẩn ba các bạn phải chia chuẩn cái thơ mùi các bạn tôi thơ đọc vì vô các bạn chia chuẩn thì miên thôn thiên chán này nè chẳng các bạn tôi tại những tôi chấm cầm lắng tôi chấm lại đọc tớp ai những co sang khuôn bản hãy mến cho nên các bạn chia chuẩn này cứ co sang là cuộn nhiều bài bản chẳng có lúc ông ca chắc tăng này là bạn dụ bài thường ơ nơi Campuchia trẻ sản nạc nhóm cứ toàn là tìm môi bằng prai như lịp trăm thạo bị cả tí bì bằng prai sắc xa mà hà chuẩn bằng prai vị thiện mà hà chuẩn nâng bằng prai nẹp nật nâng mà hà chuẩn chẳng có tìm hồi được cái nạp bạc lưu sâu thật tam phô đề miên máu lưu sâu phô đề miên máu tha miên cái nạp bạc cài thầm ruông Campuchia miền cái nạp bạc chẳng thể không ai chụp cái này chỉ mỗi năng nạp bạc để chia thập tài mù thà này chấm nút lọ cá chụp cái này lọ nè vấn đề bao sân na chia rụng rụng cái này hai vì ọt chặt tăng thạm cả bàn vì ọt riêng chăm sắc xa mà hà chuẩn toàn bề về lìa ọt vị thiện mà hà chuẩn bàn ọt nẹp nứt mà hà chuẩn bàn công tha lai rùm nia bay rùm nia đập có vợ bàn lạc chứ nào nè rồi chứ này hay à ca này dây khí nia ca chăng rùm rùm khí nia ca thua ca cho mình nia lộ it's a good approach con thay việc thử ca thua tăng bị đam đây hay thử đăng tham bằng to thua tôi bây bà ra chơi rồi chung cá lắm cho rùm khí nia cho rùm nia bà sao là prao dân thức bàn ấy bàn sở rổ bay bàn hiểu không nhé à nông mên chỉ ca to xung dụ bài này ca to xung dụ bài ca thua này dụ bài miền ẩm nát ắt thôn miền phẳng sầm rạp đào từ mốc miền phan ti sầm rạp đào từ mốc đại phan ti nó dập về về nhé chẳng cái nạp bạc tôi rụng rụng kia chỉ cả lò nhé cái nạp bạc tôi này dây kia chỉ cả lò đấy từ kịch cú ông pi thạo ca phồn thiên sặc sa mà hà chuẩn vị thị mà hà chuẩn đừng nẹp nên mà hà chuẩn bỏ ắt thế rụng kia bao man cái đó vừa pleb ban đang pleb ban đang robot đã bị ăn miếng bây giờ, nè anh đứng chân anh đứng chân hay chỉ biết xét là rôm này hay giờ robot sao mà prai dân tới sao ăn bàn ấy bay bạn này oli, nè nè bay bạn này o, bay bạn này o là nó ăn bàn cả nó ăn bàn cả, thế nè, à giống như mình gì trong song kháng từng cái đạo bạn tôi để chọn rôm này nó bị cũng rất lo còn tại tôi là miền thuần thiên sạch sẽ vị phía nẹp nịch chiều nay ai cái đạo bạn chưa chuẩn nhóm đăng đã bị chia hai, nè đăng đã bị chia hai còn tại xong rồi lục nẹp nên không đạo bạn chỉ chuẩn cận mình ta bà chia hai bổn bổn bị chia chuẩn bổn bổn dạng mấy bổn bổn dương prai bị chia bị thoát bê dương prai bị chia bị thoát bê đọc bị chia bị thoát bê tới sùng cúng bị bổn phật cầm nết bị bốc lui đọc bị phật cầm nết bốc lui đó cả đặc nòng bị chia dạng mấy bạ bị chia chuẩn cứ chỉ bạ để miên là tập hiệp bố chuyên kinh nước Campuchia đặc nòng bị chia ta trong đặc nòng bị chia đại bị chia chuẩn bổn nâng sẽ tệ làm nhiều bái bốc lui rồi có chọn đặt nón bật tay ao bị chia chôn rừng tăng bị phố bị chia chôn nó chia nẹt na bị chia chôn nó mình chia sama chức sama chia ca để phạm chia chôn mình chia một tray để chia ca mình chia thana được cầm lột đặt cái nẹt làm tray rúm tiếng để vô làm tray được cầm cầm sa phong và dương đặt nón bật tay hay dương ao bị mà hai chôn được nón nâng miên thoát cầm nết bọc lùi khang pe bạc bia hia ai bưng lơ chìm nuôi say lái say hai ơi để chia chui hay bầm chân tê sải lô la ôn thai mà dễ đọt nhây chẳng biết sừng cung nó nghe đặt nòm thế nghe đặt nòm thế
priep ban nung jeung dak nom songkom muoy da mien manuh chư anchang omnaoy ka khosna pachea pachot ke tveu ta muoy muoy riyak muoy riyak ke teu pangreung smaradai mahachon dambei bongkaet kamlang chiet bongkaet kamlang chiet nai knong chou pak doich khnea ba si phak ai pa mai tam tok tam ni pek phla pek sla pek muk tap sai chai yo pak chi chon chai yo si thi bon tai bak bia hi ai tai tana ma tok tai tana ma tok na thoe ai ma tok da ha ko ma tok na sai ko nai knong niem prachea pichot na ba chuai sang kruo maha chon chuong ka uti ho nyam uti ho o nom ne chai ne sang kruo maha chon chi chon rueng tak chanon riap ta o bo chi tau chi lang piep o bo tại sao cửa mẹ nó tại sao cửa mẹ phải chỉ tiếp tục à chỉ tiếp tục à tại đó là do ban phải chỉ cho là nẹt á mình đừng nơi lơ tu nó bầm bay nẹt sao ta nẹt mẹn trời kỳ sao cửa nó mùi mùi tiết ca pra thôn thiền cái đó bạn chỉ cho mình là tập hiệp nâng thôn thiền có hai chữ đó nè con tay ca pra thôn thiền chạy chế thôn thiền nó sẽ lẹ tên nó chỉ lọc vào hông này bộ lùi hai bao chân lọc vào hông nó bộ lùi nâng thôn thiền nó cũng đã ở đây tôi bây chưa ra hơn phần nào cái đó cũng đã ở hai bà cái nắp bắp chỉ cho căn âm nai cho rót đặt nòng rót việt lẽ tới đó chủng rốt nơi ông pơ bốc ở lui được nòng rót chẳng nơi pê đại rich ca việt châu được nòng phanat cầm nết bốc ở lui nơi pê đại cái nắp bắp chỉ cho thẹn được nòng pơ bốc ở lui nơi pê đại chỉ cho pô lui được phanat cầm nết bốc ở lui có thể hiện đặt nòng mấy cả mấy con mấy cả bạn bị hại ai bạn bị hại ai chẳng anh à cốt việt tuân chỉ gì khi ông gì mình record đấy nè nhưng việt phiệt chú nữa chẳng là bạn chỉ chọn từ vừa từ rock thiệt đại mà luôn bình này ca sắc xa mà hạ chuẩn vị phía mà hạ chuẩn nẹp nhật đừng mà hạ chuẩn hái cặp phần thoi bờ chia bị thấp plat cầm nhật bỏ lùi anh ông ba cái nắp bạn chỉ chọn lên khơi sạch trâu cái nắp bạn chỉ chọn rừng mồm nông sma ở đây bỏ luôn thả luôn nó ai can cặp việt na anh ta quật luôn bàn hái được pk prai pruol này sạch chân out cái nắp bạn chỉ chọn nâng vô tam lại cái nắp bị chia xa làm bay bỏ mồi vô sạch chân out nâng cai prai này vô bài mình chạy top nông nghiệp cao chạy sài, đói ập miên nòng kia chặt tăng rút phết sạt trời nào mũi chìm phù một cái nắp bạc chỉ chôn phù cái nắp bạc chỉ chôn ập miên sạt trời tê cái nắp bạc phải chỉ chôn miên đồng cầu miên sầm hao miên sầm a miên cả lát miên cả đờ là phải si phải té phải chuột chiêm cái nắp bạc chỉ chôn cái nắp bạc chỉ chôn để không bằng cao sạt trời nơi chìm phù một thằng miên sạt trời nó cứ cái nắp bạc chỉ chôn bằng bắt phe bằng kia mình prom từ tour school ta nhà ha lại bị cắt lăng bị phật cầm nứt nâng chở ron bốc lui bị tôi lại màu ba cái nắp bạc chỉ chuẩn sắc xa mà hà chuẩn vị phía mà hà chuẩn nẹp nứt nâng mà hà chuẩn nắp bạc chỉ chuẩn nâng căn cắp ban giang muôn nè nơi chùm nữa chưa chết khăn ông này vô bài bọc luôn bầm rào bị chỉ chuẩn hãy ban sạch nào tiền toàn ấp chai lôi chán đi nè hãy bật lôi nâng chai chán cứ việc bán tới đó là mà hà chuẩn chỉ chiên thẹt được không phật nơi ẩm bơ bốc lui chẳng hỏi dạ ca cái lon máu cái nắp bạc của mình đi bị đam lo đó vận tay đòi xa tay lẽ nòng nọt cầm nứt môi thà áo tầm miên ấy cát lang kịch thà anh đang miên chia sệt trời tạm cả bớt ấp chia sệt trời cái anh đang chia pành nhà hát mẹ đỏ sẹo ta chẳng ca sắc xa mà hà chuẩn ca vị phết mà hà chuẩn ca nếp nứt nâng mà hà chuẩn cứ chỉ chuẩn nói đại cái nắp bạc từng câu từng thôm thời thơ xong ở còn